Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou finn swazir MBC pou tenir ou informe. Anou get somer sa edision la. 52 proze kapital dan pipeline sa lane la, bann proze ki pou kout 80 miliar roupi. Premie Minis finn reyni enn komite o nivo azordi tanto. Small Planters Welfare Fund ek Minister Lagro-Indistri pou dekes 60 milion roupi pou ed bann ki inn afekte. Lemision Focus azordi aswar zisteman pou koz lor post Batsirai. Moris finn sort depi lalis rouz, Lafrans pou vinn dan lalis oranz, enn mezir ki pou ankor pli benefik pou nou sekter touristik, se seki MTPA ape dir. Lor la, Lafrans nou premie marse touristik. Ek bann nouvel deor, omwin 14 dimoun finn mor dan enn glisman de terin dan Kolonbi. Madam, misie, bonswar. Plis ki 50 gran proze prive pe al konkretize dan Moris avek bann investisman pre 80 miliar roupi pandan trwa prosenn lane. Premie Minis Pravind Jugnauth finn reyni enn komite o nivo azordi tanto pou asire ki bann santie fini dan bann meyer kondision, bann proze ki konsern plizier sekter. Anou fer lepwin avek Abdel Bolaki. La promotion de bann investisman prive à Maurice, c'est l'objectif de la réunion du comité de haut niveau au bâtiment du Trésor ce mercredi. Premier ministre Pravind Jugnauth finn reyni tou bann parti konserne pou pas an revi bann gran proze an santie sa lane la, swa 52 à ce stade. Lor lalis, nou trouv bann proze dan plizier sekter ek bann rezion, kouma le Kazakouk Hotel Project dan Balaclava, le Midwest Healthcare Project dan Cap Tamarin, le projet mixte de Tetris Development dans l'Ouest, le projet Emtel Technopolis, la Seacare Medical Clinic à Mont Choisy, le projet Mont Choisy Les Allées du Golf dans le Nord, le projet Telfair au sein de la Smart City de Moka, développement Les Salines Waterfront, ek le Eagle Pharma à Rose Belle pou produir bann medikaman, entre autres. Le chef du gouvernement finn apel bann diferan lotorite pou met tout an ev pou mie ankadre bann investiser. Moris pe apret li a akeyir inportan investisman an 2022 pou relans lekonomi nasional, selon Ken Poonoosamy de l'EDB. Aujourd'hui, dans La Réunion, nou considère presque 80 milliards de roupies de projets, l'équivalent en termes de project value, pour une période de 3 ans. Dans ces 52 projets-là, 45 projets dedans qui comprend différentes activités. L'hôtellerie, bann projet Smart City, bann projet au niveau pharmaceutique, secteur manufacturier, donc différents projets ki considéré, 45 projets dedans, nou trouv bann facilitation. Et surtout, nou pe dir dan enn context de rebound, de relance pour 2022. L'investissement privé, FDI, li extrêmement important. Donc pour nous aujourd'hui, c'est vraiment comment est-ce que nous sommes capables de faire de sorte à ce que nous accélère ce bann projet-là, commencement l'année. Et c'est important ki nou pas an revi, le Premier ministre pas an revi enn projet par enn projet pou gete ki bann bottlenecks, ki bann permi ki bizin done, konbien letan sa bann permi la pe pran, e konsiantiz tou bann lotorite konpetan ki nou bizin akseler lobtansion e lotorizasion ki bizin donn a bann proze. La rencontre au bureau du Premier ministre finn trouv la participation plizier minis ek o fonksioner. Enn prosenn reynion de ce comité de haut niveau pou éventuellement fixe pou fer le suivi de bann diferan proze. Le but, selon Pravind Jugnauth, se asire la realizasion afin ki relans lekonomi morisienn. L'Economic Development Board pe azir kouma le koordonater prinsipal pou tou sa bann investisman prive la, ek zot pe reyni an sou-komite de la semenn prosenn pou akseler le prosesis. Nou ansene avek sa bon nouvel la pou nou pei. Depi lalis rouz Lafrans, Moris aster la dan kategori oranz, kategori oranz ki fer referans a bann pei kot pandemi li sou kontrol. Bann lotorite dan Lafrans ape kontign update zot lalis amezir ki sitiasion saniter ape evolie dan lemond. MTPA dir ki sa desizion la pou fer plis touris interese pou vinn Moris. Ishwa Ganou. Se enn gran sanzman e enn signal bien pozitif pou sekter vwayaz, dapre portparol gouvernman franse. Gabriel Attal, ki finn anons diferan nivo alert fas a koronavirus e so varian Omicron. Plis ki 10 pei, parmi Repiblik Moris, Lamerik, Latirki, finn sorti depi kouler rouz, finn vinn oranz. Apartir mintnan, Alor ki ena enn akalmi dan pandemi, kouler oranz kouver lesansiel mapmond ki gouvernman franse finn met anplas. Sa kouler la indik bann pei kot sirkilasion viris finn metrize san difizion bann varian preokipan. C'est une excellente nouvelle ki Lafrans inn retir nou sur la liste rouge, parski premierman, Lafrans reprezant nou pli gro morso, c'est le plus gros marché touristique de l'île Maurice. Apre, c'est une excellente nouvelle ki pou ed nou ena krwasans, ki pou stimil le marse e osi bann vwayazer pou ena plis konfians pou vinn dan nou destinasion. Dapre tablo rekapitilatif bann formalite ek bann restriksion, si bann vwayazer franse vaksine, zot pa bizin motif inperie pou vinn Moris e zot pa pou soumet a enn oto-izolman a zot retour an Frans. Lot formalite nouvo fas a varian Omicron, tou dimoun ki rant lor teritwar franse bizin prezant enn tes PCR ou antizenik negatif mwins ki 24 er. Sel eksepsion, bann dimoun ki prezant enn sema vaksinal konple. Bann vaksin ki admet dan Lafrans, se bann vaksin ki rekonet par EMA, Lagence Européenne du Médicament. Bann vaksin donk ki rekonet, se Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Covishield e Johnson et Johnson. Bann manm gouvernman ek kor diplomatik finn zwenn azordi pou diskit lor plizier size, parmi manier ki Moris finn zer COVID-19. Zot dir ki zot satisfe avek bann mezir ki gouvernman finn pran. Adrien Valère finn asiste a sa atelie de travay la. Minis Zafer Etranzer Alan Ganoo, Attorney General Maneesh Gobin ek bann ofisie Minister Lasante finn tenir enn seans informasion gramatin. Sa finn fer a lintansion bann manm kor diplomatik, enn inisiativ ki finn bien akeyir par bann partisipan, sirtou konsernan bann mezir priz par gouvernman pou zer lakriz COVID-19. Of course, diplomatic community was waiting. Kominote bann diplomat ti pe atann enn mizopoin konsernan sitiasion COVID-19 dan Moris ek bann plan gouvernman pou lefitir. Sa rankont la ti bien itil pou nou tou. It is useful. Le Dean du corps diplomatique inn fer enn propozision ki toulezour, eski li posib pou nou donn zot bann update sitiasion saniter, le gouvernman pe zer lakriz, e nou finn donn zot tou detay. Plizier bann lezot pwin finn aborde, don devlopman enn lindistri biofarmasetik a Moris ek lamizanplas enn platform rezional investigasion ek pourswit pou lit kont bann krim maritim transnasiono. An me sa lane la, nou pou organiz enn trwaziem konferans sur la sécurité maritime. Parski azordi, nou bizin survey bien nou losean, lor la volonte de l'île Maurice de met sur pie enn biopharmaceutical industry, e nou finn demann led sa bann pei la, e nou finn rapel zot ki a Moris, nou fini met lalwa. Minis Alan Ganoo ek Maneesh Gobin finn demann soutien kor diplomatik a ziz Aruna Devi Narain pandan leleksion sekreter zeneral Permanent Court of Arbitration ki sieze a La Haye, o Pei-Ba. Bat seray finn amenn ansam avek li bel divan ki finn andomaz bann karo legim inpe partou dan pei. Bann lotorite napa finn tarde pou reazir fas a enn sitiasion parey. Small Farmers Welfare Fund pou dekes 60 milion roupi pou ed bann dimoun ki'nn afekte. Lot kote, bann ti planter pou gagn 193 kilo semans pomdamour, zariko ek ziromon. Candy Mangra, Jemila Mourad, Pierre Bucks. Lakiltir vivrier, li pa finn et epargne lor pasaz bat seray. Pou donn enn koudme bann planter, Small Farmers Welfare Fund, sou Minister Lagro-Indistri, inn met anplas enn fon ded a zot lintansion. 60 milion roupi, se larzan ki finn et pre pou ed zot. Swit a siklonn e osi bann gro lapli ki'nn akonpagn le siklonn, nou'nn konstate ki ena bann dega dan plantasion. E donk, le minis inn intervenir o nivo di gouvernman pou gagn enn plan ded pou kapav ed bann planter pou kapav redemar zot plantasion. Donk, enn, se pou asire ki planter kapav kontign zot prodiksion, ek deziem, ki osi nou kapav kontign prodwir frwi e legim pou nou, seki nou apel sekirite alimanter. Bann planter interoze, zot satisfe sa mezir la. Atann nou gagn enn ti ed, parski nou'nn domaze tro boukou. Legim tou inn fini, karo inn fini ek delo. E nou atann ki enn ti soulazman. Bon, ena enn ankourazman pou bann planter, vi ki nou pe gagn bann ed pou plantasion, e anmemtan nou pe gagn ed pou sanz bann plastik ki'nn desire. Mezir la bon, ankouraz planter, wi, wi. Bizin planter vini, inskrir laba, pran zot kart planter tou. Lerla nou kapav gagne. A note ki a se zour, 2500 dimoun finn inskrir zot pou resevwar sa plan ded la. Bann ki konserne ena ziska le 18 fevriye pou anrezistre zotmem. Mo ti ape dir ou li dan tit, nou lemision Focus azordi aswar pou axe lor kouma bann servis esansiel ek osi gouvernman finn pran bann mezir pou asire ki popilasion pa soufer apre pasaz batiray. Thierry Ramasawmy ek Sarah Ono ape akey plizier invite pou koz lor sa, enn lemision ki ou pou kapav swiv apre linformasion an franse lor MBC 1 ek osi MBC Sat. Ou kapav avoy ou bann kestion par SMS ouswa WhatsApp lor 59 44 69 00, 59 44 69 00. Pou koumans servi kat lekipman opere par Mauritius Revenue Authority lafin sa mwa la dan airport, bann laparey ki finn kout plis ki 10 milion roupi pou kapav konbat trafik ladrog pli bien. Pa zis pasaze ki konserne, me osi staff. Avek lantre an operasion enn scanner pou lekor, sa pou fasilit antie lasenn intervansion. Valérie Kali ape dir nou plis. Se enn lexersis similasion ki dekrir nou kouma enn pasaze kapav evantielman retrouv li dan enn lespas haute sécurité, linite anti-drog Mauritius Revenue Authority. Sa scanner korporel la, li instale dan terminal arive. Enn fwa ki reper enn sispe, lor baz informasion, observasion ou sispision, amenn li isi san kontrint, akot li pas dan X-ray. Pou fer sa, nou ena enn formiler ki li bizin signe, kot li donn nou so laval ki li pe aksepte pou pas sou le scanner. Si se enn madam, par exanp, nou bizin asir nou ki li pa ansint. Si nou sipoze trouv enn pelet de drog dan so lestoma, sa depan selman kan pasaze la inn aval li. Si li fek aval li avan li vinn a Moris, donk nou pou trouv li dan lestoma. Si li inn aval li de kelke, dizon, enn zour avan ou de zour avan, li pou fini desann. Nou fini trouv tou. Savedir si ena dan so pos, lor li, dan so lestoma, nou fini trouv li atraver le scanner. Si scan la konklian, sispe la pou alor remet a lekip ADSU ki pou pran larelev dapre provizion Dangerous Drugs Act. Oparavan, kan nou gagn pasaze, nou amenn li dan biro isi, kot nou la, nou fer questioning, li kapav pran 1 er-tan, 2 er-tan. Savedir, enn de personn ki pe fer questioning, enn pasaze pe travers touzour avek le body scanner, dan enn lespas de 10 a 15 minit, nou pou fini gagn bann indikasion kler e net ki, efektivman, si le pasaze pe kasiet ladrog ou ot prodwi proibe dan so lekor. An 2019, linite anti-drog MRA ti fer 69 exersis deteksion lor bann ka sispe. Tous ti konklian. Lor sa 69 ka la, 37 ti aval ladrog e sink finn fer lademann pou pirz seki ti ena dan zot lestoma isi mem dan airport. Dan bann tel evantialite, apartir sa lafin dimwa la pou amenn sispe la isi dan Drug Loo, enn kabinn avek bann twalet spesial ki pou separ mekanikman bann boulet ladrog. Li enn travay delika. Si zot koumans pirze, pa bizin prodwir sa lakour. E se poukwa ki nou finn trouv lanesesite pou investi dan enn lekipman, enn drug loo, ki permet rekiper sa bann boulet de drog la dan enn fason izienik. Miz an operasion sa bann lekipman la pou permet a MRA ranfors so sirveyans lor lantre ladrog lor nou teritwar. Enn ranforsman sekirite ki konsern egalman lasorti VIP, akot pou skrit bann bagaz a min, ainsi ki lantre ek sorti tou personel ki afekte dan airport. Nou'nn deza gagn bann ka avan, kot bann stakeholders, nou gagn zot avek bann illicit drugs, kot zot pe sorti avek, ek nou'nn bizin fer bann case. Li tre inportan parski si zot gagn akse partou, alor zot pou pans enn tipe plis. Li pa zis lor kontrol, me li enn tipe plito lor sekirite ek lapersepsion ki zot pou ena kan zot pou vinn ladwann divan sa scanner la. Enn sirveyans 24/7 ki asire par enn swasantenn ofisie de inite e ki finn permet pandan sink dernie lane sezi 5 miliar roupi ladrog. Apre airport, nou koz aster la leport. Mauritius Ports Authority finn lans so proze Port Vert. Lobzektif, amelior efikasite enerzetik ek osi diminie bann emision dioxid karbonn. Enn proze ki pou vinn enn realite an 2050. Anou get enn reportaz David Kratchkumar ek Adrien Valère. Disi 2050, Mauritius Ports Authority pe kont finaliz so proze Leport Vert, enn leport ver ki investi ek ankouraz bann operasion ek aktivite maritim dirab ek respektie lanvironnman. Pou prevenir polision marinn, MPA kont travay an etrwat kolaborasion avek sekter prive ek benefisie soutien Port Management Association of Eastern and Southern Africa. Ena set gran leport dan lemond ki finn sey li. Dan bann ti pei, pena okenn, pa zis dan landrwa, me dan lemond. Peti a peti, nou pou tranzisionn depi enn kouran ki bril sarbon pou gagne, pou ariv enn kouran ki baze lor swa soler, swa divan, swa vag, swa underwater. Ka Zwin par la, nou pou ena enn planning e nou ka anonse, vwala MPA ki so rezolision, kot li pou ale dan lefitir e kouma nou pou fer sa. Enn inpak finansie osi atandi. Li osi enn inisiativ komersial sa. Setadir, bann labank, bann servis finansie, zot get sa dan enn bon fason ki enn pei pe bouz kote ver. Li pli an pli difisil dan lemond aster pou rod enn loan, pou gagn fasilite peyman, finans, pou gagn fasilite investisman dan bann pei ki napa pe fer nanye pou bouz zot pei ver lanvironnman. Pou lemoman, proze zero karbonn, MPA, an faz letid anvironnmantal. Antan ki gestionner sa zonn laktivite la, MPA kont ankouraz bann diferan operater maritim adopte bann pratik pli ekolozik. Lor nou larout aster la, ti ena pre 623 000 masinn an desam 2021, konpare a 384 000 an 2010. Ou finn bizin konpran li, kantite masinn finn ogmante par 46 poursan an lespas 11 bann ane. Finn anrezistre 25 000 loto, motosiklet ek bann lezot tip transpor lane pase. Laba, lot kote dilo, dan Kolonbi, omwin 14 dimoun finn mor ek 35 lezot finn blese apre bann glisman de terin. Dapre Lazans Nasional bann Katastrof, plizier lakaz finn osi al ansam ek labou. Finn gagn bel lapli apre sa glisman de terin la. Bann sekouris ankor pe kontign rod bann dimoun ki'nn kapav tase. De mo lor bann nouvel letan avan nou referm sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der lezer pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver lor plato santral, nor-wes ek aswar avek enn de lapli. Lot kote, letan pou korek. Informasion siplemanter, a 4 er tanto, bas presion Cliff ti anviron 1250 kilomet sid-es Moris. Li pe bouz dan enn direksion zeneral lwes, a enn vites anviron 15 kilomet par ler. Bizin osi kone ki lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met, mare ot 23 er 55, mare bas dime 5 er edmi. Soley pou leve dime gramatin 5 er 58 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 49. Otan pou laktialite an kreol, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Chapeauté ce soir par Kanen Chetty. Bonne soirée, kontign port ou bien. À très bientôt.